Aap. Ataasinngornermi juulip ulluisa 18-ianiulerpoq. Tassa qaannat unammersuarnerat Nuummi ingerlanneqartup ulluisa kingullersaanni unammissutigineqassaaq ilagiiaarluni paarrunneq. Ilagiiaarluni paarrunnermi ullumikkut unammiussat tassaapput niviarsiaqqat sisamat 14-illu akornanni ukiullit. Peqataattaqartussat tassaapput Qaqortoq, Qaqortoq hold 1-it, Qaqortoq hold 2-t, Akuleriit kiisalu Ilulissat hold 1. Tassa taakkua siulliullutik aallartorissavaat Qaqortoq hold 1-imi peqataajussani Alma Nina Poulsen, hold 2-ni siulliulluni aallassaaq Athena G. Jakobsen, Akuleriinni Nivi Jessen, taavalu Ilulissat hold 1-ini Mona Jensen. Takusinnaasakka malillugit niviarsiaqqat aallartussat pingasut piareeqqapput taannalu sisamaat, tassa hold sisamaat soorlu peqataaniarsimassanngitsoq. Siutequtit nippattuugaluarpata qanoq qujanartigissagaluarnerpoq. Tassa parruffik naatsunnguuvoq uku niviarsiaqqat eqqarsaatigalugit uani aallarfimminngaanniit kujammut Nuummukajaq ingerlassapput Orsiviup nuummua uiatsiaannarlugu aajuna kujataatungitsinni nuisalaarpoq futtaqussuaq. Tassa taanna kaajallariarlugu utissapput maangalu apuunniarfimmut apuukkunik paarlatsissartik paasiminnik qajaatigut attortussaassavaat aallartillugu. Tassalu pingasoriarlutik ilagiit taamaalillutik paarlaataqattaassapput. Naligeeriarpata aallartinneqassapput. Aap, tassalu maanngaanniit aallarput. Nå. Taamaalilluni aallaqqaarpoq Qaqortoq hold 1-iminngaanneersoq Alma Nina Poulsen. Aap. Taavalu Akuleriinni peqataasoq siulleq Nivi Jessen aallarpoq, Ilulissallu hold 2-at, hold 1-isa aallarpoq Mona Jensen. Maluginiarpara uani. Taavalu taakkunani tullinnguuppoq Qaqortoq hold 1-ini peqataasoq Vivi Kleist. Taavalu Akuleriinni peqataasoq Nina Bech Markussen tullinnguuppoq. Taavalu Ilulissat hold 1-ini peqataasoq Ivalu S. Palma tullinnguupput. Ukua kaajallareerpata piareersimajumaarput. Tassa aatsaannguaq taagorneqartut unamminermi paarlatsissamaatit uku apuuppata paarlaajussat taakkua piareersimanissaannik qinnuigineqarput. Massakkut aallartut tassa Qaqortup hold 1-ini peqataasut, Qaqortup hold 1-ini 2-inilu peqataasut, Akuleriinni aammalu Ilulissat hold 1-imi peqataasut massakkut aallartinneqarput ukuusut Alma Nina Poulsen, Qaqortoq hold 1-ini peqataavoq, Athena G. Jakobsen, Qaqortoq hold 2-ni peqataasoq, taakku unippunngooq. Taava piilaanngualaariarlugit tassa unammeqataasut pingasuinnanngorsimapput, Qaqortoq hold 2 unissimammata. Akuleriit tassa akuleriaarlutik unamminermi peqataasut taakkua aallartorivaat siulliullugu Nivi Jessen. Taavalu Ilulissat hold 1-ini peqataasuni aallartoq siullersaavoq Mona Jensen. Taakku apuukkunik paarlatsigissavaat hold 1-ini Almap tikikkuni paarlatsigissavaa Vivi Kleist, taavalu Qaqortuminngaanneersoq, taavalu Akuleriit siulleq Nivi Jessen tikikkuni taassuma paarlatsigissavaa Nina Bech Markussen, taavalu Ilulissat hold 1-ini siulliup aallartup Mona Jensenip paarlatsigiumaarlugu Ivalu S. Reimer. Tassa takusinnaasakka malillugit Orsiviup nuunngua aajuna uiarpaat, tassalu kingulleq ingerlaniataartorujussuaq allaat pileraluariga, kingulliit massakkut tarrilluinnalerput, kisianni tassa umiatsiaaqqanik arlalissuarnik malittaarujoorneqarput niviarsiaqqat sisamat 14-illu akornanni ukiullit ilagiiaartut paarrunneranni. Ullumi ingerlanerani ukiortoqqortussutsit assigiinngitsut unammissutigineqassapput, tassalu taakkua naammassippata ullumikkut ukioq manna 2016-imi qaannamik unammersuarneq Nuummi ingerlanneqartoq naammassiussaassaaq. anoraasattorsuuvoq qulisimagaluarluta aammalu. Aap, tassa siulersortarpaluppoq Alma Nina Poulsen Qaqortup holdininngaanneersoq, tassa hold 2 aallarsimanngimmata Qaqortoq hold 1-ini peqataasoq siulliorpaluppoq. Anoraasattorsuuvoq qatsungalluni imarlumanilluni kisianni tassa aallakaatitsineq aallartinngilaartoq siallingaatsiartorsuanngoraluaratta qujanartumik. Aallakaatitsineq aallartittorlu sialuerukkami neriuppunga ullup sinnerani taamaarujuinnarumaartoq. Ippassaq allunaariaqattaarneq Inussivimmi ingerlanneqarmat alutornavippoq, allunaariaqattaarnerat silami ingerlanneqartuartaraluartut illup iluani aatsaat ingerlanneqartut takugatsigit kisianni ingerlalluaqaaq aamma isumaqarpunga aaqqissuisut taanna isumassarsivigissagaat allunaariaqattaarnerit illup iluani ingerlanneqartarsinnaanerit, tassami pingaartumik sinnillertillugu nujaartoornerit, qilusoornerit allallu pisarmata aammalu allunaasat tiimit tagiuttuarnerani assigiinngitsunik ippinniuteqaleriataartarnerit pisartik. Ippassaq allunaariaqattaarneq malittarinerani malunnarpoq peqataasunik assut nuannarineqartoq. Siulleq tassa qularnanngitsumik Alma Nina Poulsen avannamut aallarluni Orsiviup nuunngua aajinnga avakkiartulerpaa tassa uani. Aap, tassa. Tassa taamaakkuni. Nummer 3-ulluni Ilulissat hold 1-ini peqataasoq Mona Jensen. Aap, tassa inissisimanerit maanngaanniit oqaatigisinnaasagut, tassa massakkut siulersortaagallarpoq Alma Nina Poulsen, Qaqortup hold 1-ininngaanneersoq, kiisalu Akuleriinni Nivi Jessen, taavalu pingajuulluni Ilulissat hold 1-ininngaanneersoq, tassalu Mona Jensen. Taakku tikikkunik paarlatsissaat tassaapput Alma paarlatsigissavaa Vivi Kleist, taavalu Nivi Jessen paarlatsigissavaa Nina Bech Markussen, Mona Jensenillu paarlatsigissallugu Ivalu S. Reim. Imminnut siulliit ungasinngillat, tassa avannamut puttaqussuit kaajallaffissat kaajallariarlugit aallarfimminnut utissapput. Oqaatigineqarpoq tassa paarlaaffiusinnaasoq uani saaqqusersornermi naakkiarneqqortuneqqusaaffiup iluani paarlaaffik pissasoq, tassa taakku avannaani paarlaattoqaraluarpat unamminermi peqataajunnaarsittoqassaaq. Massakkut siulliit imminnut qanittuararsuusut takusinnaagunarpagut tassa. Alma Nina Poulsen tullerivaat Vivi Kleist. Paarlaattussaassapput taakkua siulliullutik. Tassa apuuppata, apuukkunik nunaqqatiminnik imaluunniit unammeqatigisaminnik taarserneqartussaassapput. Pissanganarluinnarpoq inersimasut arnani angutinilu pilerunik qanoq piumaarnersut, ukulu niviarsiaqqat naammasseriarpata nukappiaqqat ukioqataat aallartussaassapput, taakku ilungersungaatsiassasut qularnanngilaq. Uani niligiaarluni parruttarnerni inuit ataasiakkaat piginnaanerit atiilu imatorsuaq, aap, tassa aatsaat pappiaratai tavi iluarsillugit tunniuppaat. Alma Nina Poulsen, aajuna puttaqut. Ujaissap tullia siikkiartorpaa. Tassa holdit pingasuinnaat peqataagamik. Inga, apuukkiartulerpat siualaarinnaarmaarpusi. Uani, uuma iluani apuukkiartornerani akornataassannginnassi. Aap, tassa qaannat uani paarlaaffissap, unammeqataanngitsut paarlaaffissap iluatungaaniittut maanga arlaannut pinissaat nikinnissaat saanni kaammattorneqarput, tassa erniinnarannguaq paarlaakkiartortussaassammata, taava takusinnaavakka aallarfissami nukappiaraaqqat takanna piareersimapput iligiaarnermut peqataajussaasimagami normoqartik. Nummer 2-tut inissisimasoq Akuleriinni peqataasoq Nivi Jessen. Puttaqut ujaissaq kingulliup tullia ujarpaa. Aap, tassa Nivi Jensenip puttaqut uiagassaq siulleq uiariarlugu. Tamarmik aajuna uiarsimavat. Tassalu Ilulissat 1-imi peqataasoq Mona Jensen aamma puttaqut uiagassat kingulliup tungaanut ingerlaarput. Tassa kina siulliunersoq takusinnaagaanni normunnguit uani allattorsimannginnamik pappiarani tigumisanni uku aallartut namminneq normoqaraluartut pappiarani normui ikkunneqarsimannginnamik inuui kisimik allattorneqarsimallutik. Kisianni uani takusinnaasattut 1 tassaassaaq Alma Nina Poulsen siullersaalluni massakkut tikikkiartorpoq, taavalu tullissaq tassaassaaq Nivi Jensen, 3-1-imi normoqartussaq. Aap, 1-1 tassa Alma Nina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut siulliulluni apuunniarfimmut ingerlaarpoq. Aajuna apuukkiartorpoq siulliulluni Qaqortoq hold 1-imi peqataasoq. Kaallakkiartorluni paarlatsissaminik. Tassa uteriartullattaarlugu takuara tassa aallarfissami unammeqataanngitsut massakkumut inissisimanerat soorlu uku akornutaalaassasut illikartariaqassagaluarput. Aap, siulleq paarlatsissamik tungaanut apuutilerpoq. Alma Nina Poulsen massakkut. Aap, tassa inuttaanut Norsami tunniussineq atorneqarpoq, ilaatigut paatinik qajaa attuinnartaraluaramikku tassa inuttaata paarlatsissaata Norsaq tigullugu tigoreeruniuk qularnaatsumik aatsaat aallarsinnaavoq. Tassalu aallarpoq Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq. Tassa. Tassa Akulerit Nivi Jensen apuuteriarmat. Tassa nammineq paarlaattussaassapput. Mona Jensen, Ilulissat hold 1-iminngaanniit peqataasoq. Ilulissat hold 1-imi peqataasoq massakkut aallarpoq. Taavalu unammisuni nukarlersaat Ivalu S. Reimer. Takusinnaavarsi tassa ilagiiaarneq paarrunnermi nukarlersaasoq massakkut aallarpoq. Qularnanngitsumik pingasut sisamat missaanni ukiulik ilagiiaarluni unammeqataasoq tassa taanna Ilulissat hold 1-iminngaanneersoq inissisimanera nikilaarsimagamik Ivalu S. Reimer. Aap, tassa ajoraluartumik iluatsinngitsuulaarpoq. Tassalu aana saneqqukkiartorpoq. Hold 3-mik. Aap, tassa allamut saallatsiarnera naleruullugu pusittoortusimasoq massakkut ajorani gummibådini qaqinneqarpoq, erniinnaq maanga tulaanneqassalluni. Tassa taanna oqarluaannarniarlanga unammersuarneq aaqqissuunneqarmat paasigakku fjernsynikkut toqqaannartumik aallakaatitsineq ingerlanneqassasoq annilaartaatima annerpaartaarisimavaat, ajutoortoqariataaraluarpammi qanoq iliussaagut. Tassa isiginnaartut suna tamaat isigiussaassammassuk raatiukkut toqqaannartigisoq nipangiinnarlunga nipilersuummi appiinnarsinnaasaraluarlunga massakkut taamaaliorsinnaannginnatta. Kisianni tassa naatsorsuutigilluinnarpara, Ilulissat hold 1 uniinnassasoq tassa unammeqataajunnaarnissaa ilimagigakku massakkut aallaraluartup tassalu Ivalu S. Reimer ajunngitsoq oqaatigineqarpoq massakkut niutikkamikku atisani taarseriarlugit tassa ajoquteqanngikkuni. Kisianni tassa unammineq ingerlateqqinneqaannarpoq. Oqalussinnaagaanni oqaaseqarnartaraluarpoq, kisianni tassa unammineq ingerlaqqiinnartussaavoq, aamma ingerlaqqippoq. Tassanilu siulliupput Ivalu S. Reimer. Taanna ilaalu unittut oqaatigisinnaavarput, naatsorsuutigilluinnarpara unittut. Taava massakkut unammisut marluinnanngorput, tassalu normu to-tut inisseqqalerallarput. Akuleriit Nivi Jensen paarlatsigivaa Nina Bech Markussen, taavalu siulliullutik ingerlaartut tassaapput Qaqortormiut hold 1, Alma Nina Poulsen, taavalu paarlatsigalugu Vivi Kleist. Massakkut ingerlaartoq taakku paarlatsigissavaat Qaqortoq hold 1-ini Naja Jakobsen, taavalu Akuleriinni kingulliulluni aallassaaq Maria Josefsen. Tassa taakkua puttaqutit uiagassat uiareersimassagaat naatsorsuutigaara. Qannanik meeqqanik nakkutilliisut kinguatungaaniinnissaat, sinaatungaaniinnatik kinguatungaani nakkutigineqassasut kissaatigaarput, pilertortumik tikipallannissaat anguniarlugu. Tassa qangali oqaatigoorusuttagaagaluit massakkut maluginiarneqalermata aappaatigut qujanarpoq, qularnanngilluinnartumik siunissami unammersuartarnermi ilinniutaassapput aamma aaqqiiniutaassallutik. Tassa umiatsiaaqqallugit nakkutilliisut isigalugit qaannat saneranut pillutik inissisimasarneri nuanniittarput. Qaannat kinngusut imaluunniit kiortariaqartut kingornaninngaanniit imaluunniit siornaninngaanniit tikillugit ikiorniarnerit ajornannginnerusarmata. Aap, tassa massakkut siulliit avannamut aallarput, erniinnannguaq Orsiviup Noahta avataatungaatigut avannamut aallarput kaajallaffissaq tikikkunikku. Aap, siulliupput Qaqortormiut hold 1, tassalu Vivi Kleist massakkut ingerlaarpoq malitsigissallugu Nina Bech Markussen Akuleriinni peqataasoq. Qaqortormiut massakkut iligiaarluni paarrunnermi niviarsiaqqanik siulersortaarput. Pissanganarluinnarpoq apuunniunniarminni tassa taamatut inissisimanertigut miinnarsinnaaneraat, tassa Qaqortormiut hold 1-ini normu 2-tut ingerlaartoq maliinnavillugu Nina Bech Markussen ingerlammat, tassalu taakkua maanga apuuteriarunik paarlatsissannik paarlanneqarunik kingulliit apuuttut paasinarsitikkumaarpaat iligiaarluni paarrunnermi kikkut pissartanngorumaarnersut. Akuleriit tassa taakkuupput illoqarfinni assigiinngitsuninngaanniit imminnut akuleriaarlutik holdiliorsimasut, tassa taakkua pissartatut oqaatigineqarsinnaanngimmata Qaqortormiut iligiaarluni paarrunnermi pissartanngornissaat naatsorsuutigisinnaavarput, aammalu massakkut inissisimanerminni siulersortaammata taanna taamatut inissisimaannassappat eqqortumik pissartanngornissaat qularnaattaqanngilaq. Tassa Akuleriinni Nina Bech Markussen massakkut aajuna ingerlaarpoq, taassuma siornatungaani Qaqortuminngaanneersuni Vivi Kleist ingerlaarluni siulersortaalluni imminnut ungasinngillat takusinnaasakka malillugit qanittuararsuanngoqqapput erniinnaq. Tassa apeqqutaalluinnassaaq ukua aallartussat kingulliit. Tassa pingajuullutik aallartussat taakku qanoq ingerlariarumaarnersut. Taamatut iligiaarnermi amerlasuutigut misiliisoqartarpoq tassa pisinnaassutsit. Aap. Tassa imminnut sanileriilerput aakakku avataatungitsinni. Akuleriit soorlu ukua. Akuleriit siuarnialersut tassa. Nina Bech Markussen Akuleriinni peqataasoq massakkut siuarpoq, tassalu saneqquppaa Alma Nina Poulsen. Aap, erniinnarannguaq uiaateriarunik uiagassi tamaasa uiariarlugit maanga apuuppata paarlatsissaat kingulliit aallartussaassapput, taakkulu naammasseriarpat nukappiaq aallartussaassapput. Tassa sunaana Kangasaanaap qaatungaani nakkakaasorsuarsimanerput. Apuunniarfik ungasiunnaarluinnarpaat uiagassaq siulleq. Nuunnguup avataatungaaниттut uiariarlugu Qaarsorsuup sioraata tungaani avataata tungaani puttaqut uiagassaq kingulleq massakkut taassuma tungaanut aallarput. Tassa taakku naammassippata ukioqataat nukappiaqqat aallartussaassapput. Tassalu paarlatsissaat tassaapput Qaqortoq hold 1-imi Naja Jakobsen taavalu Akuleriinni kingulliulluni aallartussaq Maria Josefsen. Tassa takanna piareersimapput aallarnissaminnut. Tassalu oqaatigineqartut malillugit una saatungitsinni naakkiarneqqortuneqqusaannermi naakkiarfiusartoq tassa taassuma iluani paarlaattussaassapput, paarlaatilerunik tikittup Norsaq nassatarisani paarlatsissaminut tunniuttussaavaa nalunnagu allatulluunniit pinnagu kisianni inuttaanut nammineerluni tunniullugu aatsaallu paarlaasussap Norsaq tiguuniuk aallarsinnaavoq. Aap, tassa Akuleriinni. Maria Josefsen. Akuleriinni peqataasaq kingulleq. Aap, tassa Akuleriinni siullinngortoq massakkut Nina Bech Markussen apuunniarfiup tungaanut ingerlalerpoq, kingorna tungaani Qaqortuminngaanneersoq Vivi Kleist, uiagassaq kingulleq uiarluinnalerlugu. Qujanartumik Nuassuaq anigumisaallattaalerakku tassa ippassaanikkulli nipititsilaarsimagama quersortorujorujussuusaqattaarama assorsuaq kipiluttunartarami neriuppunga ullut ilaat utersaartissanngikkaluartoq. Aap. Ingerlaarput Akuleriit tassaasut Vivi Jensen, Nina Bech Markussen, Maria Josefsen, Aaja Pølo. Aap, tassa massakkut Akuleriinni Nina Bech Markussen apuukkami Norsaq paarlatsissamik tunniunniarpaa. Tassalu paarlatsissaata Maria Josefsenip suli Norsaq tigunnginnamiuk takanna imminut qanilligiminiarsaripput. Tigusinnaaguniuk aallassassuni taannalu iluatseqqissaarlugu massakkut Qaqortormiut aallarsariarpoq pasittalersimalluni. Tassa suli tunniutinngimmat aatsaat tiguaa. Tassa paarlaattussaassapput massakkut. Norsaq tunniutipallastariaqassavaa Qaqortuminngaanneersoq kisianni tassa uteriaraanni ingerlaannartoorami aamma una tigusius Norsamik siumut aallariaallattuugaluarpat utaqqiinnarani tassa tigoreersimassagaluarpaa qularnanngilaq kisianni tassa Akuleriinni Maria Josefsen massakkut aallariarpoq. Aallarpoq. Norsaq tunniuteqqammerpaa Vivi Kleistip. Malunnarpoq. Naja Jakobsen. Qaqortormiut hold 1 aallarput. Malunnarpoq ilaatigut nalorsalaarlutik pisut tassa arlalipparujorujussuit unammersuarnermut peqataasut aatsaavissuaq unammersuarnermut peqataasut arlalippassuugamik taamaattumik periutsinik nalorsalaarnerit taakku malunnallattaartarput kisianni tassa unammersuarnermut peqataareeramik aammalu qularnanngitsumik nuannarilluinnaramikku ilikkassaqqaarpaat taanna qularnaatitaqanngilaq. Tassa Qaqortormiut Qaqortormiuni aallartussaq kingulleq Naja Jakobsen massakkut kujammut ingerlaarpoq malippaalu Akuleriinni aallartoq Maria Josefsen. Tassa taanna imminnut ungaserujussuanngillat aallarniarnerminni, Akuleriit aallarialernerminni Norsamik tunniussinaviarnerat iluaqutsiullugu Qaqortormiut qanillipallalertoraluaramikkit aamma kukkuluttutsiarnikkut kinguallalaarnikkut taanna malugeqqavaat. Juliamiut hold 1-ini peqataasoq Ivinnguaq Ane A. Olsen, kaajallappoq, kaajallaffissap tungaanut aallarpoq. Patsuungalaalerpunga tassa Ilulissarmiut hold 1-ini peqataasoq. Allamiguna taarsersimagunaraat. Aappigoq tassa Vivi, imaluunniit Ivinnguaq. Ilulissat hold 1-inik peqataasoq marloriarluni kaajallanniarpaa ilani. Ilani. Kingunnikoq kaajallassullugu kisianni tassa peqataarput. Tassa oqaatigineqarpoq suli unammeqataasut uani Kinngusoq Ivalu S. Reimer niviarsiarannguaq taanna paarlallugu aallarsimagami tassalu marloqiusanik inissisimaffeqarluni massakkut ingerlaarluni paatsiungalluinnaleraluarpunga kisianni tassa unitsinneqarsimanngillat Kinngusoqarluni unittoraluartoq holdit taakku unitsiinnarneqarsimanngillat hold 9-nik peqataasoq marloriarluni kaajallattussatut aalajangerneqarsimalluni. Tassa taamatut aalajangiinerat allanalaartut aatsaat maani unammersuarnermi takulinngilagut, neriussaanga unammersuartarneq tulleriinni tuniluutissanngitsut taamaattussaanartut isigineqalissasut sanngitsut tassa kattuffiup malittarisassai malilluinnarlugit unammersuarnerit ingerlajussaassammata allatut aaqqiinerit taakkua neriuppunga siunissami atorneqalersanngitsut ataaseq pigaangat tassa arlalerialeraangat taamaattussaanartut isigineqalersoortarneri aappaatioqalaartaraluarami. Kisianni tassa uani uku meeqqat nukarlerpaat misigisaqartinnissaat aammalu nuannersumik unamminermik kajumissaarlugit qiimmassaarnissaat salliutinneqartut malunnarpoq. Ilaatigut kukkuluttuallatsiarninnguit taakku aporfiginaviarsaarlugit, oqaaseqarfiginaviarsaarlugit, ingerlateqqittarlugit taamaaliorluni qaannamik soqutigisaqarneq aammalu kajuminneq uummarissaqqinniarlugu taamatut oqaannarani immaqa pitsaaneruvoq. Kisianni taanna siuliani oqaatigeriikkattut siunissami taakku isummerfigineqarumaarput tamakkulerisunik. Anorasassuaq qulisimagaluarluta sialuerukkatta iluatannalaarpoq kisianni tassa. Aap, Akuleriinni peqataasoq Maria Josefsen. Siullertut inissisimavoq aajuna. Aap, Maria Josefsen Akuleriinni. Ingerlaarpasippoq tassaasoq Naja Jakobsen, Qaqortoq, hold 1-inik peqataasoq. Tassa Akuleriinni. Tassa inissisimaneri massakkut oqaatigissagutsigit. Hold 1-inik peqataasoq Ivinnguaq Ane A. Olsen. Nummer 3-tut inissisimalluni. Tassa inissisimaneri oqaatigineqartut malillugit imatut inissisimapput massakkut Akuleriinni peqataasoq siulersortaalluni aajuna takusinnaasasitut tassalu Maria Josefsen siulersortaalluni ingerlaarpoq. Nummer 2-tut ingerlaarput Qaqortormiut hold 1 Naja Jakobsen inuttaralugu taavalu nummer 3-tut ingerlaarpoq Ivinnguaq Ane A. Olsen. Ilulissani hold 1-iminngaanneersoq tassa taanna Ivalu paarlallugu kaajallaateriarluni aappassaani kaajallaateqqippoq. Tassa massakkut umiatsiaat siulersortaasut Puttaqut kaajallaffissaq Avalleq kaajallariarlugu ilummut Qaarsorsuup avataatungaanut Puttaqut kaajallaffissaq kaajallaffigisussaassavaa, tassalu apuunniarfiup tungaanut apuutissalluni. Taakku naammasseriarpata ukioqataat nukappiaqqat ilagiarput paqutissapput, tassalu ullup ingerlanerani ulloriartornerani ukioqqortusiartortik paarrunneq ingerlattussaassavaat. Tassa pisarnertut aallakaatitsinni ingerlatissagutsigu ulloqeqqata qeqqata tungaanut aallakaatitserujussaagut taavalu ulloqeqqaannerani unillatsiariartut nalunaaqutaq ataatsimut unamminnerup sinnera malittarisussaassagutsigu. Unnugu unammersuaqataasut naggataarnarsiussapput oqaatigineqartut malillugit katersortarfimmi taanna ingerlanneqartussaasimagunarpoq. Taava tassani naggataarnarsiornermi medaljiat sinneri tassa medaljiat annerpaat agguaanneqartarput tassa pokalersuit ingerlaartut qajartullammimmi toqqaanerit ilaalu ilanngullugit unnuk taanna naammassineqartarput. Takanna imminnut qanittuararannguanngorsimassasut naatsorsuutigaara. Aappassaa. Ilami. Tapersersortui ingerlaarpoq. Aap, tassa unamminermut annertunerusumik peqataavissutut oqaatigineqarsinnaagunanngikkaluarlutik ilannguani tapersersorlugit tassa marloriarluni kaajallaappoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Aap. Taavalu Akulaasiit peqataasoq Maria Josefsen. Nummer 2 inissisimasoq. Tassa taakkua siulliit soorlu uku imminnut ungasippallaassanngitsut massakkut Puttaqut uiagassaq siulliup uiarpaa, tassalu takusinnaasakka malillugit tassaavoq Akuleriinni peqataasoq Maria Josefsen. 1 3 tassa. Aap, tassa Akuleriinni Maria Josefsen kukkulluni aallarialeraluarpoq ilummut ingerlaannarluni avammut saqateriarluni, tassa massakkut ingerlaqqippoq, unammillertaa Qaqortumi hold 1-ini peqataasoq avalliulluni ingerlaartoq. Tassa Akuleriinni peqataasoq. Qaqortormiut hold 1-ini peqataasoq siullertut suli inissisimavoq Naja Jakobsen. Aap, tassa paarlaatileraluarpakka. Hold 1-ini peqataasoq Akuleriinni peqataasoq Maria Josefsen, nummer 2-tut inissisimavoq. Aap, tassa normuit uku siulliunneri nikissimasut. Ivinnguaq Aani A. Olsen. Ilulissat hold 1-ini peqataasoq. Siulleq Ilulissaninngaanneersoq, Qaqortuminngaanneersoq, Naja Jakobsen. Massakkut apuunniarfiup tungaanut saattoq takusinnaavarput. Tassa taassuma kingorna tungaani Akuleriinninngaanneersoq Maria Josefsen. Qaqortoq hold 1-ini peqataasoq Naja Jakobsen apuukkiartorpoq, tassani peqatigivai Alma Nina Poulsen. Taavalu Vivi Kleist, Naja Jakobsen. Aap, tassa erseqqissumik oqaatigissavara nunaqqatigiit taakkua Qaqortuminngaanneersut akuitsumik tassa Qaqortormiuinnaallutik unamminermut peqataanertik pissutigalugu nunatsinni aammami eqqortumik siulliullutik apuukkamik nunatsinni pissartanngorput Qaqortormiut niviarsiaqqat 14, sisamat 14-illu akornanni ukiulinni pissartanngorput tassaapput Alma Nina Poulsen, Vivi Kleist aamma Naja Jakobsen. Nummer 2-tut inissipput. Tassa uani mikrofonikkut oqaluttoq saavattuunngeraannguanniikkami tassa dommereqarfiup. Ivinnguaq Aani A. Olsen. Ilulissat hold 1-ini peqataasoq, 3-tut inissisimallutik. Aap, tassa dommereqarfimminngaanniit aammalu aaqqissuussininngaanniit mikrofonikkut oqalutsinneqartoq Ari saatungeraannguanniikkami højttalerlu ungasigatik immitsinnut oqalerittooqqajaannarpoq malunnarpoq, kisianni tassa Akuleriinni peqataasunik massakkut apuuttut tassaapput Nivi Jessen, Nina Bech Markussen aamma Maria Josefsen, tassa taakku Akuleriinni peqataallutik nummer 2-nngorput, taavalu nummer 3-tut inissikkiartussallutik aajuna tikisartorpoq Ivinnguaq Aani A. Olsen, tassa nummer 2-tut aallartoq Ivalu S. Reimer kingummat inissaraluaq paarlaannarlugu Ivinnguaq marloriarluni kaajallaakkami nukittoqaq ingerlalluartorujussuulluni massakkut apuukkiartulerpoq. Marloriarluni kaajallaalluni ilami unammeqataanerani tigummiinnarsimavaa, tassalu taakkua nummer 3-tut inissipput. Sisimiut hold 2-ani peqataasoq Hans Christian Berthelsen. Taavalu Ilulissat hold 1-ini peqataasoq Ilutsiaq Olsen. Taavalu Ilulissat hold 2 peqataasoq Olav S. Reimer. Taavalu Nuummiut hold 1-imi peqataasoq Mikisuluk Poulsen. Taavalu Nuuk hold 2-mi peqataasoq Sidney Tobiassen, taakkua aallassapput. Aajuna apuukkiartorpoq Ilulissat hold 1-imi peqataasoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Nummer 3-tut apuutilerpoq. Aap, tassa Ivinnguaq Aani A. Olsen marloriarluni kaajallanikuulluni massakkut apuuppoq, tassa Ivalu S. Reimarip kingulluni peqataajunnaarnera inuttaliinnarlugu aallarami marloriarluni kaajallaalluni, tassa unammeqatimi ingerlaagaata marloriaataanik ingerlalluni massakkut apuuppoq. Tassa nukappiaqqat sisamat 14-illu akornanni ukiullit. Qaqortoq hold 1-imi Angutivik Jakobsen, Nikolaj G. Jakobsen, Ungaaq Rune Jakobsen. Sisimiut hold 1-imi peqataassapput Nick Tobiassen, Charlie Jessen, Michael Neqo Poulsen. Sisimiut hold 2-imi peqataassaaq Hans Christian Berthelsen, Carl Christian Johansen, Hans Henrik Markussen. Taavalu Ilulissarmiut hold 1-imi peqataassapput Nutsiaq Olsen, Malik Jensen, Nuka Inuk Svendsen. Taavalu Ilulissat hold 2-imi peqataassapput Olav S. Reimer, Inunnguaq Lindenhann, Qannguaq Fly. Nuummiut hold 1-imi peqataassapput Mikisuluk Poulsen, Ujarneq Tobiassen, Felix Jørgensen. Nuummiut hold 2-imi peqataassapput Sidney Tobiassen, Nick Cornwall, Angutivik Mike Olsen Simpson. Taakkua siulliit. Tassa qaleriissutaa oqalunniarnerput ikkuffiginerniarnera ajornakusuulaarami uani pappiaraq tigumiakka paatsuunganalaartutut inisseqqagamik, kisianni tassa takusinnaasakka malillugit Qaqortormiut holdi ataaseq taama peqataatippaat, uani hold 2 allassimagaluarluni imaqanngitsoq paatsuungaleraluarakku, tassa pappiaratigut aaqqinneri tassa assorunalaarput, kisianni neriuppunga kingusinnerusukkut unammisussavit aallartilerpata tassa angutit arnalluinnarsimasut aallartilerpata taakku ajornartorsiutigiunnaassagut. Nummer 1, tassa. Aallartussani tassa sisamat 14-illu akornanni ukiulik nukappiaqqani Qaqortormiut holdini siulliulluni aallassaaq. Aap, umiatsiaaraq siulersortaasoq orseqqaartariaqassaavoq. Una, qatserisartut. Qatserisartut angallataat malissavarsi. Una aappalaartoq. Orseqqarissumilussuaq aana. Taanna malissavarsi. Misilikkaluassavara tassa unamminermi peqataasussat aallartussat siulliit tassaassapput Qaqortormiut holdi ataaseq peqataavoq, uani hold 1-imi allaqqagaluartoq, aappaa peqataasussanni allaqqasoqannginnami. Qaqortormiut holdini siulliulluni aallassaaq Angutivik Jakobsen, ilagissallugit Nikolaj G. Jakobsen taavalu Ungaaq Rune Jakobsen. Sisimiormiut hold 1-ini siulliulluni aallassaaq Nick Tobiassen, ilagissavaalu taassuma Charlie Jessen, Mika Ineqo Poulsen, kiisalu Sisimiormiut hold 2-ini siulliulluni aallassaaq Hans Christian Berthelsen, taassuma unammeqatigissavai Carl Christian Johansen aamma Hans Henrik Markussen. Nukappiaqqat Ilulissat holdini, tassalu Ilulissat hold 1-ini siulliulluni aallassaaq Inutsiaq Olsen, taassuma ilagissavai Malik Jensen, Nuka Inuk Svendsenilu. Taavalu Ilulissat hold 2-ini siulliulluni aallassaaq Olav S. Reimer, ilagissavaalu Inunnguaq Lindenham aamma Annguaq Fly. Tassa taakku holdeqatigiittussat. Nuummiut hold 1-iini siulliulluni aallassaaq Miki Suluk Poulsen, taassumalu holdeqatigissavai Ujarneq Tobiassen aamma Dines Jørgensen. Nuummiut hold 2-ini siulliulluni aallassaaq Sinni Tobiassen, taassuma holdeqatigissavai Nick Grønvold aamma Angutit Mark Sipsen. Aallartussat piareersutut takusinnaavagut kikkuunerit uppernarsiniarneqareerlutik aammalu paarlatsissat uani piareersimagut takusinnaallutik. Tassa. Tassa umiatsiaaraq siulersortaasoq aappaluttumik qalipaatilik Angajaaq orseriartortussaammat massakkut qatserisartut nakkutilliisuutitaat taanna siulersortigissavaat. Tassalu taassuma ingerlavia malerujuuginnassallugu nukappiararsuut sisamat 14-illu akornanni ukiullit ilaatigut sukkasoorujussuit nalunngilagut taakkua takanna piareersimapput. Nunatsinni iligiaarluni paarrunnermi pissartanngorniukkaluttuassallutik tassalu unammiffimmi, unamminermi ullumikkut unammissut kingullersaat taamaalillugu naammassissallugu. Taanna naammassigunikku nalunagu aatsaat 2017-imi ajunngikkutta Aasianni unammeqataaqqissallutik. Tassa uani allattorsimasut malillugit holdit arlaqalaarput imminnut unammiussat. Tassalu sungiusaasuisa kikkut holdeqatigiillutik unammeqatigissanersut toqqartortarpaat kikkut iligiikkunik pitsaanerussanersoq. Tassa pissanganarpoq qanoq kikkut pissartanngorumaarnersut iligiaarluni paarrunnermi ilaatigut uani takusinnaasakka malillugit. Ilulissat hold 1-ini peqataasoq, aap. Ilulissat hold 2-ani peqataasoq, Olav S. Reimer, aap. Nuuk hold 1-ini peqataasoq, Miki Suluk Poulsen, aap. Nuuk hold 2-ani peqataasoq, Sinni Tobiassen, aap. Taava Qaqortormiut hold 1-ini peqataasoq, Angutit Jakobsen, aap. Taava Sisimiut hold 1-ini peqataasoq, Nick Tobiassen, aap. Taava Sisimiut hold 2-ani peqataasoq, Hans Christian Berthelsen, aap. Piareerussi, aallartissaassi, Ilulissat. Tulummulaarit. Ilulissat suli, Tulummulaq. Ilulissat suli. Ilulissat nalaalut pissaasi. Aap, aallartussat piareernissaat utaqqiinnarparput. Aap. Suli. Aap. Tassa aallartilerpassi. Nukappiaqqat sisamani 14 ukiullit iligiaarluni paarrunnermi massakkut aallalerput. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aap, tassa. Nukappiaqqat sisamat 14 akornanni ukiullit paarrunneranni aallariartut tassa takusinnaasakka malillugit aakanna Nick Tobiassen ingerlasoq aallariartorujorujuuvoq Sisimiuninngaanneersoq avataatungaani kisianni timatungaani taamatorluinnarli aamma ingerlariarluni peqateqarluni tassa taakkua apuukkaangamik siullermik periaasiat atussavaat uani piffissap periarfissap aalajangersimalluinnartup iluani paarlatsissaminnut Norsaq tunniuttassavaat aatsaallu paarlaasussap Norsaq tigoreeraangamiuk aallarsinnaassagunik. Aap. Tassa massakkumut takusinnaasavut malillugit Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq siulersortaagallarluni ingerlaartoq takusinnaavarput normu 2-tut inissisimagallarluni Miki Suluk. Miki Suluk tassa Nuummiut hold 1-iinneersuuvoq. Tassa massakkut siulersortertik. malillugu Nuunnguaq, Orsiviup Nuunnguatigut tarreqqammerpoq. Angutimmai. Clinton Hans. Angutimmai. Nuuk Holditimi peqataasoq Ujarneq Tobiassen. Angutimmai. Taavalu Nuuk Holditimi peqataasoq Nick Grønvold. Taavalu Qaqortoq Holditimi peqataasoq Nikolaj G. Jakobsen. Sisimiut Holditimi, Sisimiut Holditimi peqataasoq Charlie Jessen. Sisimiut Holditimi peqataasoq Karl Christian Johansen, taakkua tullinnguupput. Nassuiaqqissavara uuma puttaqutip naakkiaqattaarfiup iluani paarlaatissaassi. Tassa paarlaattussat uanngaanniit, qulaatungaaninngaanniit erseqqilluinnarpoq aamma erniinnannguaq, imaluunniit assiliivimik takuneqarsinnaavoq. Saaqqusarsorni naakkiarneqqortuneqqusaannermi, ungasinneqqusaannermi naakkiarnermut, naakkiaqattaarfiusup iluani paarlaannerit ingerlanneqartussaassapput, tassalu tulliuttut paarlaajussat piareersimaqquneqarami takanna piareersimapput. Tassa siulliullutik aallartut tassaapput Qaqortup hold 1-ininngaanniit hold 1, puussaarutaaginnarpoq. Qaqortormiut hold 1-i, hold ataatsip peqataatsikkamikkit Qaqortormiut hold 1-i aallartoq siulleq tassaavoq Angutivik Jakobsen, taavalu Sisimiormiut hold 1-ini aallartoq Nick Tobiassen, taavalu Sisimiut hold 2-ini aallartoq tassaavoq Hans Christian Berthelsen, taakku ingerlaqatigivaat. Taakku ingerlaqatigivaat Ilulissat hold 1-i, tassani aallartoq siulleq tassaavoq Inutsiaq Olsen, Ilulissat hold 2-ini siulliulluni aallarpoq Olav S. Reimer, taavalu Nuummiut hold 1-ini siulliulluni aallarpoq Mikisuuk Poulsen, taavalu Nuummiut hold 2-ini siulliulluni aallarluni Sinni Tobiassen. Aap, siulliit massakkut avannamut aallarput, tassalu takusinnaasakka malillugit Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq, Sisimiut hold 1-ini peqataasoq siulersortaalluni aana avannamut aallarpoq. Ilai kingulliumaalaannguaramik Nikki parruffik takivallaanngimmat ingerlaniarnerusariaqartutut nalilerusunnaraluarpoq, tassami una kingulliulluni aallartussaq periarfissilluarniassaguniuk ilaminnik siuangaatsiarnissaa pisariaqarluinnaraluarami. Tassa unammeqataasut allat qanoq ingerlaniartigisinnaaneri sukkatigisinnaaneri nalugatsigit, taamaattumik Nikkip kingullersaralugu ingerlatsisussartik kingulliusussaq taanna periarfissilluarniaruniuk ingerlalluarnissaa siuarluarnissaa assorujussuaq pisariaqaraluarami. Kisianni tassa nammineq nalunngilaa qanoq iliorluni taannalu takutissavaa qanoq piumaarnersoq. Nikingannaat imminnut ungasinngilaq. To, tre, fire-llu normullit nikinganneri imminnut ungasinngillat. Tassa takanna salliaqiningaatsiarsuaq avataatungaani pileraluarpoq, umiatsiaaqaneq qularnanngitsumik pilersimanerpoq imaluunniit tinimukarnerani tinip sarfap taamatut pisikkaluarnerpaa. Aap, Ilulissaninngaanneersoq aammalu Mikisuluk Nuumminngaanneerunarpoq, imminnut qanittuaraannguupput. Nikki ilaminnik siulliumaalaannguarluni. Tassa siulliuneq, siulliup tullini aallartussaq kingulleq periarfissilluarniaruniuk siuangaatsiarnissaa pisariaqarluinnassagaluartoq ilimanarpoq, kisianni tassa nalunngilaa aamma ilaminnik siulliulaarluni ingerlaarami massakkut tulliuttut pingasut maliinnaavillutik ingerlagamik kanani paarlaaffissami soorlu ukua imminnut kakkua qanippallaangajakkamik paarlaanniarneq ilungersuannalaarsinnaassasoq tassa avissaaqqangaatsiarsinnaagaluaramik. Aap. Tassa inuit pikkorissut Facebookikkut quersoriartarnera uparuallattaarmassuk quersoriarnaveersaraluarama mikrofoni siutequtinnut aalajangikkakka tamakkua peeriasaarneqarsinnaanngillat, taamaattumik mikrofoneqarama illuariataarsinnaannginnakku. Kisianni tassa nipititseqqasunnguakkuluugama allatut ajornartumik quersoriallattaartussaassaanga. Kaanngartinneq ajulersuaraangakku ilungersuannaartaraluarpoq. Aap, Charlie Jensen takanna piareersimavoq, Nikkip tikikkuni paarlatsissaa, uku tulliuttut ingerlaartut. Sisimiuninngaanniit, Sisimiut hold 1-iini siulliulluni siulersortaalluni apuukkiartorpoq Nick Tobiassen, taassuma paarlatigissavaa Charlie Jensen. Charlie piareersimavoq takanna aallarfissami, Nickillu tikikkuniuk Norsaanik tunniuttussaassavaa. Charlie, aap, Charlie. Aap, tassa Norsaq tiguutigalugu takanna Charlie Jensen aallarsarpoq. Taava taakku paarlaattussat tulliuttut. Charlie Jensen massakkut aallarsartoq, paarlaattussat tulliuttut tassalu Ilulissaninngaanneersuusimassapput. Aap, Ujarneq Tobiassen massakkut aallarpoq. Tassa taakkua Nuummiut hold 1-iini peqataasoq massakkut kujammut aallarpoq, nummer 2 inissisimallutik Mikisulu Poulsen paarlallugu Ujarneq Tobiassen aallarpoq. Taavalu tulli. Hans Christian Carlsen apuuppoq, taavalu paarlatsissavaa Carl Christian Hansen. Aap, Hans Christian Berthelsen, Sisimiut hold 2-ani peqataasoq massakkut aallarpoq, taassuma paarlatsissaa Carl Christian Johansen, takanna piareeriarluni tassa aallarpoq. Massakkut Sinni Tobiassen, Nuummiut hold 2-ani peqataasoq, takanna apuuppoq paarlatsigissallugu Nick Grønvold. Nick Grønvold takanna aallarnissaminut Norsaq tigoriarlugu aallartussaassaaq. Tassa aatsaat misiliippasinneri malunnartarput qanorpiaq paarlaateriassatut nalornilaartaramikku. Tassa Nick Grønvold massakkut aallariarpoq, aallarpoq Sinni Tobiassen paarlallugu. Maanga apuukkuni kingulliullugu paarlatsigissavaa Angutimmarik Mike Olsen Thomsen. Tassa nukappiaqqat sisamat 14-illu akornanni ukiullit taamaalillutik ingerlaarsimajuttaatigaavut, tassa aappassaani massakkut paarlaassuaramik uku tikittut kingulliit, Aap, Ilulissat hold 2-ninngaanneersoq tassalu Olaf S. Reimer apuukkami paarlatsissanik Inunnguaq Lindenhamn Massakkut aallartippaat, tassa taakku kingulliugallarput, taakku tikikkuni kingulliullutik unammisuni massakkut aallakaasuni, taakku tikippata kingulliullutik paarlaasut tassa assapput Unga Rune Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq, taavalu Sisimiut hold 1-iani paarlaasut kingulleq tassaavoq Mika Inequ Poulsen. Taavalu Sisimiut hold 2-ani kingulleq tassaavoq Hans Christian Markussen. Ilulissat hold 1-iani kingulliulluni aallartussaq tassaassaaq Nuka Inuk Svendsen. Taavalu Ilulissat hold 2-ani aallartussaq kingulleq hold 2-ani tassaavoq Anngooq Fly. Taavalu Nuummiut hold 1-iani aallartussaq kingulleq tassaavoq Dennis Jørgensen. Hold 2-ani Nuummiut aallartussaq kingulleq tassa Angutimmarik Olsen Thimsen. Tassa taakkua kingullerpaajullutik aallartussaassapput, tassa taakkua aalajangiisuulluinnarsinnaapput kikkut illoqarfiit sorliit nunatsinni pissartanngortitsiumaarnersut, takanna piareersimalluinnarput, aallartut massakkut ingerlaartut tikippata paarlassallugit tassa oqarnittut ukua inissisimanerat nikinganerat apeqqutaagaluartoq uku massakkut aallartussat aalajangiisuulluinnarsinnaapput illoqarfiit sorliit kikkut nunatsinni pissartanngorumaarnersut. Tassa siulimik inissisimaneri annertunngippata taakkunannga nikisitsilluinnarsinnaagamik. Piareersimapput tassalu takusinnaasagut malillugit, siulliit ingerlaarput imminnut. Aap, massakkut Nuummiut hold 1-imi peqataasoq Werner Tobiassen siulliulluni ingerlaarpoq. Tassa Nuummiut holdi siullinngorsimapput. Tassalu Werner Tobiassen siulliulluni ingerlaarpoq. Normu 2-tut inissisimagaluarlutik Sisimiormiut holdi siullertut inissisimasimagaluartut massakkut ilimanarpoq, normu 2-tut inissikkallassasut. Inissisimarpasippoq Malik Jensen. Ilulissat hold 1-imi peqataasoq. Kinguatungaanngippoq ungajuppallaarnagu. Aap, tassa normu 1-iut ilisariuminaatinneqalaaramik maanngaanniit. Uku nipa ilu. Siulersortaat massakkut siulliusoq. Siulersortaasimagunarpoq aajuna kajortumik qajalik, ingerlaartoq takusinnaavarput kisianni tassa sorlermi inissisimanersoq maanngaanniit takusinnaanngilara taannaannavik isigikku qajaqatai. Aap. Nummer 3, 8-2, tassa Malik Jensen. Ilulissat hold 1-imi peqataasoq. Aap, tassa aajuna siulersortaasoq oqaatigineqartoq. Takusatsiarparput ukulu 2 3-lu imminnut ungali qanittuaraannguullutik uku allattukkut pappiarat uanga tigumiakka paasiuminaatsilaariarakkit assorsuaq ilungersuanalaarpoq kisianni tassa malittaarujussuussavagut massakkut ingerlaartuni. Tassaasoq, nummer hold 1-imi peqataasoq, kingulliulluni tassaaq Dennis Jørgensen. Misissuillunga oqallinniaraluartunga. Tassa uani dommeriaqarfimmi nakkutilliisunik imaluunniit oqaaseqartartoq imaluunniit oqaasertalersoq nipitalersuisoq, allarluinnarmi oqalulara paatsiveerusimaartarami. Katiguttooqattaarneri malunnarput uku parruttut tassa imminnut qaninniarpallaartaramik mannalu imaq saneqquffissaq naammamik imminnut tikiivillutik qaninniarpallaarnerlutik katiguttooraangamik taanna kinguarsaatigilersoortaramikku imminnut avissaaqqanniarneq ilikkartariaqarluinnaraluarpaat aamma ilinniassaqqaarpaat. Siulersortaat Nuumminngaanneersoq massakkut ingerlaarpoq. Tassaasimassaaq Ujarneq Tobiassen. Pingajuutut inissisimasoq Jens Malik Jensen. Hold 1-imi, Ilulissat hold 1-imi peqataasoq. Ainalu Ujarneq Tobiassen, Paarlatissamut. Akuuppoq, tunngaviuppoq, tiimit. Tassa Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq siulliullugu massakkut aallarpoq. Ainalu Kiimis Jørgensen aallarpoq. Malik Jensen. Aap. Aap, tassa eqqaaraannguatsinni Qaqortuminngaanneersut illuaminaartuugaluaruni immaqa qanoq. Qujanartigaa dommereqarfimmut. Malik Jensen paarlappaa, Malik Jensen, aana aallarpoq. Aajukulu, Tassa oqartuaannarniarlunga paatsuuterusimaartorujussuuvunga nipeqqippilorujussuit ataatsikkut pileramik uani dommereqarfimmi malinnaat ima aternik taaguilluni oqaluttoq, taavalu isiginnaartut maani akulerutiinnarlutik dommereqarfimmi aternik allanik taaguillutik imaattoq taamaaleriarami malittariarnerit assorujussuaq ajornakusoorput, aamma atii ilisarisimannginnakkit tamaasa taamaattumik assorujussuaq imaattorpoq. Ilungersuanarpoq. Nikolaj G. Jakobsen, paarlatsissaminut tunniutilerpaa, Unga Rune Jakobsen, tassalu aallartussaalluni. Ilulissat. Aana. Unga, Unga Rune Jakobsen aallarpoq. Ainalu. Angutimmarik. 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 Tassa aallartarfiat, paarlaattarfiat dommereqarfiup saarluinnaaniikkami aammalu unammeqataasut ilaqutaat imaluunniit allat avalassimanngitsut meeqqatik ajoqersuullugillu piniartut akornanni akuleruttooqqalaaramik, akuleruttooqqalaaramik taamaakkami niperparujorujussuit qanoq ilioqqusisut, qanoq ilioqqusisut taakkua akuleriaannerit qimaalaarpoq. Massakkut. Sisimiormiut hold 2-nik peqataasoq tassalu. Sisimiut hold 2-nik peqataasoq massakkut kingulliulluni aallartussanngorpoq Hans Henrik Markussen, apuukkami Karl Christian Johansen, Norsaq tunniuteriarlugu tunniuppagu. Hans Henrik Markussen takanna Norsaq tigoriarlugu aallalerpoq. Soorlu Nuuk. Ilulissat hold 2-ni. Aajukulu paarlaapput. Tassaasut. Inunnguaq Hansen taavalu Annguaq Flyve, Annguaq Flyve aallarpoq. Aap, Ilulissat hold 2-ni paarlaattuni Inunnguaq Lindenham tikimmat Annguaq Flyve aallarpoq. Ilulissat hold 2. Aap, Nuuk hold 2-ni peqataasuni apuuttup Nick Grønvoldip paarlatsissaa Angutimmarik Olsen Thimsen massakkut aallarpoq. Tassa. Tassa massakkut aallartut kingulliit ukua. Apuuppata nukappiaqqat sisamat 14-illu akornanni ukiullit naammassiussaassapput. Ippassaanikkunni paarrunnerni eqqissivillu maaniirujoortaraluarat kisianni tassa ilungersuunneq malunnaqaaq peqataasut assigiinngitsut amerlariarmata dommereqarfimmut isaasut nipit assigiinngitsorpassuit pileramik kisianni tassa siulersortaasoq aakanna ingerlaarujoortoq tassalu uani takusinnaasakka malillugit, nummer. Aap, Nuummiut hold 1-ini peqataasoq Tine Jørgensen. Aap, tassa Nuummiut hold 1-i massakkut iligiiaarluni paarrunnermi siulersortaapput inuttaralugit Mikisulu Poulsen, Ujarneq Tobiassen aamma Tine Jørgensen. Tassa Nuummiut hold 1-i inuttaralugit Mikisulu Poulsen, Ujarneq Tobiassen, Tine Jørgensen-ilu taakkua siulliupput. Sisimiut hold 1-ini, hold 1-i nummer 2-tut inissisimarpalupput, tassa inuttaralugit Nick Tobiassen, Charlie Jensen aamma Mika Inequ Poulsen imminnut ungasialaannguarput qanoruna apuunniarfiup tungaanut inissikkumaarnerput. Tassa aallaqqaataata tungaani oqarnittut uku siulliit, paarlaasut siulliit Nickikkut tullinilu tassa ingerlaniarnerusimagaluarpat qularnanngitsumik uku unammeqatigisut katannerullugit qularnanngitsumik massakkumut tassa takusinnaasakka malillugit Sisimiormiut siulersortaanissaminnut periarfissaqarsimassagaluartut kisianni tassa massakkut hold 2-tut, hold taakkua nummer 2-tut inissisimapput ilaminnillu siuarsimangaatsiarput. Nuummiut hold 1-i massakkut siulersortaasut apuukkiartungajalissapput. Tassa siulliit marluk imminnut ungasippallaanngillat tassa siulliit Nickip paarlatsissaminik paarlaajartornera eqqarsaatigalugu tullersortiminnut ungasissusia taannaaginnaasarpoq nikingaarsimanngillat kisianni tassa massakkut. Nummer 1-itut inissisimallutik, nummer 2-tutlu inissisimapput. Ilulissat hold 1-ini peqataasoq Inutsiaq Olsen, Malik Jensen. Aamma massakkut ingerlaarpoq Mika Inuk Svendsen. Aap. Inissillu. Nuummiut hold 1-ini peqataasoq Ujassaq kingulleq Ujarpaa apuuttarfiup tungaanut ingerlaartarpuni. Tassa Dennis Jørgensen Ujassaq kingulleq. Ujassaq. 24 minutsit 42 sekundillu ingerlareerpaat. Tassalu Nuummiut hold 1-ini peqataasoq Dennis Jørgensen nummer 1-itut apuukkiartorluni aana. Aap, Nuummiut sisamat 14-illu akornanni ukiullit iligiiaarluni paarrunnermi pissartanngortitsilerput nukappiaqqani inuttaralugit Mikisulu Poulsen, Ujarneq Tobiassen aamma Dennis Jørgensen. Inissisimallutik apuukkiartorput tassaasut Inutsiaq Olsen, Malik Jensen, massakkullu apuutiliissoq Nuka Inuk Svendsen, nummer 2-nngorlutik apuupput. Tassa Ilulissat hold 1-i nummer 2-nngorlutik apuuttut tassaapput Inutsiaq Olsen, Malik Jensen aamma Nuka Inuk Svendsen. Hold 1-i. Tassaasut Nick Tobiassen, Charlie Jensen, Mikael Inequ Poulsen, massakkut Mikael Inequ Poulsen, Ujassaq muttaqut kingulleq ujaartulerpaa. Tassa Sisimiormiut holdi nummer 3-nngorlutik sisamat 14-illu akornanni ukiulinni nummer 3-nngorlutik tikikkiartulerput, tikikkiartorpoq massakkut Mika Inequ Poulsen, taassuma unammeqatigisimavai Nick Tobiassen, Charlie Jensen aamma Mika Inequ Poulsen, tassa taakku nummer 3-nngorput, tassalu inissinneri erseqqissumik oqaatigisinnaanngorpagut, Nukappiaqqat sisamat 14-illu akornanni ukiulinni pissartanngorput, Nuummiut hold 1 inuttaralugit Mikisuluk Poulsen, Ujarneq Tobiassen aamma Dennis Jørgensen. Nummer 2-tut inissipput Ilulissarmiut hold 1 inuttaralugit Inutsiaq Olsen, Malik Jensen aamma Nuka Inuk Svendsen. Taavalu nummer 3-tut inissipput Sisimiormiut hold 1 Nick Tobiassen, Charlie Jensen aamma Mika Inequ Poulsen. Nummer 3-tut inissilertuni apuutilerpoq Mika Inequ Poulsen, Sisimiormiut hold 1-imi peqataasoq. Aap, tassa erniinnarannguaq, aap, apuuppoq. Nummer 3-nngorlutik. Mika Inequ Poulsen apuuppoq, taakku kingorna tungaanut tullia taaka apuukkiartulerpoq. Qaqortormiut hold 1. Qaqortormiut hold 1-imi peqataasoq. Hold 1-imi peqataasoq tassa tioqannginnamik Unga Rune Jakobsen nummer 4-nngussattik massakkut. Aap, Hans Henrik Markussen taakku. Uanga nummer 5-itut allakkaluarakkit Sisimiormiut hold 2-i. Hans Henrik Markussen. Hans Henrik Markussen. Aap. 4, aap, Qaqortormiut. Qaqortormiut hold. Qaqortormiut holdi Unga Rune Jakobsen taannaagisimaguni kanna tassa 5. Aap. Aap, massakkut erseqqissumik unamminerup naammassinera oqaatigisinnaanngoratsigu erseqqissumik oqaatigisinnaavagut. Nukappiaqqat sisamat 14-illu akornanni ukiulinni nunatsinni pissartanngorput Nuummiut holdi, hold 1-i inuttaralugit Mikisuluk Poulsen, Ujarneq Tobiassen aamma Dennis Jørgensen. Taavalu nummer 2-tut inissipput Ilulissarmiut hold 1-i inuttaralugit Inutsiaq Olsen, Malik Jensen kiisalu Nuka Inuk Svendsen. Taavalu nummer 3-tut inissipput Sisimiormiut hold 1-i inuttaralugit Nick Tobiassen, Charlie Jensen aamma Mika Inequ Poulsen. Nummer 4-nngorput Sisimiormiut hold 2-i Hans Christian Berthelsen, Karl Christian Johansen aamma Hans Henrik Markussen. Taavalu nummer 5-itut inissillutik Angutivik Jakobsen, Nikolaj G. Jakobsen aamma Unga Rune Jakobsen. Tassa taakkua nukappiaqqat sisamat 14-illu akornanni ukiullit unammersuarnermi peqataasut taamaalillugit oqaatigaavut. Aap, tassa ulloqeqqanut tanneq ataaseq qaangilaannguarpaa, uku naammasseriarpata aallartinneqartussaassapput arnat inersimasut. Taakku. Aamma apuukkiartorluni.